Hello. Hello, sir. Tipraland jagao phainai rok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. IPFT. 24 Pasighat ni MLA. Hambai yapharo tini Ramchandraghat constituency ni bisingo kwlaijak chini Khowai West Division Party IPFT ni bisingo kwlaijak. O jaga chwng tini kaisa lamsokmung panda belai kheno khakchangma mano je tini o Ramchandraghat Mondol ni President chini borom gwnang Surjo bole? Sudhir. Sudhir Debbarma ni yaktwi, teibo tongo oro district ni Mohila Morcha tei Shakti Kendro omo hai ni kwbangma bongni adong soho, 20 family ni 87 voters tini chini party IPFT ni bana tolao phaikha. Belai kheno khusi ni kok, hwnkhe omo hai kheno chini Tiprasa rok buji thai, chini jara jebabe tini bujiwi akoi BJP o tongwi dophani kok sawi manya, dophani kokno sana muchungbo sawi manya wng tongmani bo tini IPFT o phaikha, phaiwi tabuk bo srai srai khe bini kha bisingo je dophano hamjak tongmani kokno bo tini sawi mansinai, aboni bagwi bono bo khakchangma tei paiphlaiya hambai yapharo. Chwng actually chwng Tripura tongnai chwng anchalik party khlaina nango, tamo hinmale chwng kunu national party hai khe jatiyo rajnoitik bodol khlaikha hinkhe dophani kokno sawi manya. Ang phano khlai tong hinkhe angbo sawi manya. Tini norok nugwi manna Kanchanpur ni ghotona o je obostha wngwi tongo, tabuk no chwng social media ni bisingtwi nukha, kwbangma guli koklaijak, bulaijak, exact khobor tabukbo mansukya kho, khorok bwswk thwikha. Tini ang sara Tripura ni Tiprasa rokno o kok se swngnani muchungo. Tini saboni karone, saboni bagwi tini chwng o hani bwsatwtwi tini o hani khardi hinwi sajagwi tongkha. Thinango bo chwng sajaknai. Chwng Kanchanpur ni ghotona no chwng IPFT belai kheno selengo. Khwna othoba sonini bising jodino o ghotona rok kaham khai yakoi khlaijakya hwnkhe chwngbo naisigwi tonglak, chwngbo nongkhornai. Phiya ba kwbangma rajnoitik bodol chwngno kok sawi tongo, IPFT rok kunu khlaiya, IPFT rok naisik tongo, naisigwi simi tongo hinwi sao. Phiya ba chwng tabukbo DG bai kok salai miya horni bisingono chwng a jaga TSR, CRPF deploy khlaijak. Aboni bagwi 144 je jari tongmani tamni bagwi wngya, chwng DG no bo swngjak, Chief Secretary no bo swngjak, Chief Minister no bo swngjak, tei salaijak, chwng achugwi tongya, chwng samung khlai tongo. Phiya ba o kok se tini bo o hasteo jodi IPFT rajnoitik bodol kwrwi hinkhe chini Tiprasa bosong bo jaga sogwi khamung, chini Tiprasa ni hukumu mukumu bo jaga sogwi khamung, abo ang ani Tiprasa rokno swngnani muchungo. Phiya norok logi ridi, chwng samung khlai tongo, thinango bo teibo khlainai, tamo tamo khlai tong IPFT abo tabuk o jaga aswk somoi komo sai manglak, norok sai manna, chini kwbangma hukumu mukumu kwmamano chwng mwthangwi tongo, norok logi ri tongdi, tei tini dara song jebabe BJP ni khoroksa mondol sobhapoti tei tini IPFT o join khlaikha. Omo haino bo tabuk chini party o phai o Ramchandraghat o je alada kubuni rajnitik bodol khlai tongnaino bo kok rikha chwngno, tei jotono no IPFT o tubui phainai. Omo haino sara Tripura o IPFT o phai tongo, karon IPFT ni naharmung Tipraland, o Tipraland simi se Tiprasa rokno banchi rinani kaisa lama tei kaisa dabi tongsio. Phaidi joto mili laiyaino jotono thansa wngnani muchungo ang koinai. Kunu rajnitik bodol, kaisa rajnitik bodol tei kaisa rajnitik bodolni hamya salaiyawi thansa khlaiyawi chwng Tipraland kari mankhai chwng mwthangjaknai. Amswkno jotono hambai, khulumbaikha.